Hola chicos de YouTube, yo soy Emily y pues vamos a hacer mi colección de slimes. Exacto, mi colección de slimes, no sé por qué, pero fue lo único que tenía. Son como, a ver, 6, 9, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16 slime. Y la mayoría, hay 9 que son 8, 10 chiquititos y los otros son un poco más grandes, o sea, 6 son más grandes, así que vamos. Ya. Vamos a empezar con este de Nutella, lo hice yo, eso sí que está muy líquido, me costó mucho coger el color de la Nutella, bueno, eso sí está muy líquido y como les dije, los voy a arreglar los líquidos muy bien porque bueno, son la Nutella dulce más líquida. Tengo una cuenta de slime en mi Instagram para que me vayan a seguir. Eso sí es muy difícil de sacar. Me falta más, pero bueno, es lo único que puedo sacar. Vamos a echarle un poco de esta agua que es bórax. Agua con bórax. Bien. Parece bastante misterioso. Qué raro. No sabía que era interesante. Quiero decir horrorosa. Dijiste que usabas piel humana. Lo que te haga feliz, coserías con... Coser. ¿Qué le pasó? Ruby. Ruby es la chica, ¿no? Y pues sí se pueden hacer burbujas, pero en ese momento no, porque bueno. Y vamos a por uno blanco que tendría que haber sido ahora. No flasquito. Estamos viendo por más grandes. No, chicos, está en esto, pero obviamente porque lo hice anoche. Exactamente. Ahí está. Es blanco, pero tirando para ¿Se me toca a mí responder otra vez? plomo. Este es así como no muy estirable, pero se podría decir que es como el que se puede hacer más burbujas. Dale un beso al cantante, creo que es más interesante, ¿no? Tienes que pedirle un beso a Ruby. Se me da mucho al principio, pero casi todos los que están viendo son con marca Artel y esa marca mezclada el Fe. Ya. Es así como este oro. Es olor a chocolate que no me gusta para nada ahora, así que no sé lo que haré con este. Pero aquí a nadie le importa eso, ¿no? Chicos, este lo voy a guardar. Oh, güey. El olor es muy asqueroso. Así que les recomiendo que no se compren la esencia de chocolate, es muy mala. Bueno, ahora vamos por este que también no me gusta, pero no tiene esencia. Porque es conforme al diablo este. Así que bueno. Es conforme al diablo, se estira un montón.
así, pero obviamente no se van a poder hacer ya. Tampoco me gustan porque tengo un punto acá. Vamos a dejarlo. Los que ya están, los que ya vimos los vamos a tirar por el lado. Ya. Y lo que ya vimos, lo que todavía no vemos están allá. Entonces es con Artel y con agua, obviamente me encanta. Miren, porque con Artel le eché un montón de agua, le eché alrededor de esto de agua. Bueno, alrededor de esto de agua. Y era así un poco. Era como hasta por acá. Hasta por acá de pegamento. Se hizo grande, se hizo jiggly. O sea, miren. Se mueve un montón. Y más encima, con paciencia, se pueden hacer burbujas. No lo es cool. Ya no ven. Exactamente, nos estamos demorando mucho, así que vamos yendo rápidamente. Como les dije, es para, así que los líquidos los vamos a ir arreglando. Llevamos, hasta el momento llevamos 2, 4, 5. Ahora vamos por este, que están un poco muy lindo. Si han visto slime, en mi canal y que no han salido acá, es porque ya los he vendido o algo así. O si ven hartos slime que yo no he hecho en videos, es porque, bueno, lo he hecho fuera de cámara y todo eso. Este es súper bueno para hacer burbujas, muchas burbujas. Miren, a ver, esto de no fue. Pero bueno, vamos a intentar a que escuchen esto. Escuchen. Este no es tan grande, pero bueno, es cool. Es como el más grande que tengo hasta el momento. Acá. He tenido más grandes, pero bueno. Eso. Vamos por este. Ya llevamos mucho tiempo. Ya, este tampoco me gusta. Y es así. También esa cosa que venden, vienen elásticos y todo eso. No hace mucho sonido. Así que tranquilos. Bueno, vamos a cerrarlo porque la verdad no aguanto los olores. Estos ya no tienen olor. Es así. Puede que sí, puede que no. Se estiran. Cañón. Puede que haya algo entre tú y yo.